Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫлас енӗпе хастар. Тытӑма цифровизацилессипе пысӑк утӑмсем тӑваҫҫӗ. Республикӑра транспорт тытӑмӗн ӗҫченӗсене чысларӗҫ. Вӗренекенсем малашне санитар тата кӗҫӗн медсестра пулма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре медицина енӗпе вунултӑ вӗренӳпе практика класӗсем йӗркеленӗ. Кавир ҫине вӑйлӑ та хӑюллӑ каччӑсем тухрӗҫ. Чӑваш наци кӗрешӗвӗ вӑй-халлӑ, харсӑр пулма, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентет. Паян Шупашкарта регионсен хушшинчи ӑнӑҫлӑ усламӑн стратегипе практики ятпа форум иртрӗ. Ӑна ҫулсеренех йӗркелеҫҫӗ. Форума Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунне халалланӑ. Чӑваш Енри тӑхӑр предприятин продукцийӗ Раҫҫейри 100 чи лайӑх тавар конкурсра палӑрнӑ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен пӗрлешӳсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наградӑсем парса чысларӗ. Регион пахалӑх енчен ӗҫленине экспертсем яланах пысӑк хак параҫҫӗ. Юлашки вунӑ ҫулта 700 ытла предприяти республика тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссенче лауреатсем йышне кӗни савӑнтарать. Вӗсем кӑларакан продукци пахалӑхӗ ҫулсерен ӳсет, палӑртрӗ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев. Патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерессипе те Чӑваш Республикин Правительстви тӑрӑшса ӗҫлет. Форумра иртнӗ ҫул палӑртнӑ ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май малашнехи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Пысӑк йышпа пуҫтарӑннӑ ӗҫлӗ тӗлпулу хаваслӑ самантпа вӗҫленчӗ. Чӑваш Республикин пахалӑх марки республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене тата республика Пуҫлӑхӗн премине илме тивӗҫ пулнӑ лауреатсене чысларӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 14-17-мӗшӗсенче Чӑваш Республикин делегацийӗ Донецк Халӑх Республикинче тата Запорожье облаҫӗнче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗ. 12 тонна электротехника продукцийӗ илсе ҫитерчӗҫ тата пилӗк килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев пӗтӗмлетӗве Чӑваш Енри промышленноҫпа энергетика министрӗ Александр Кондратьев правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура паллаштарчӗ. Раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Донбасра подстанци хута ярӗҫ. Ӑна Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче туса кӑларнӑ. Вырӑнти специалистсем, энергетиксем ҫӗнӗ хатӗрсемпе ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ. Ку е вӑл оборудованипе усӑ курма вӗсем Чӑваш Республикинче пӗлӳ пухнӑ. Чӑваш Енри предприятисем ҫӗршыври ҫӗнӗ республикӑсемпе облаҫсене яланах пулӑшма хатӗр. Халӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри – электричествӑпа тивӗҫтересси. Республикӑри заводсем чукун ҫул инфраструктурине ҫӗнетессипе проектсем те хатӗрлеҫҫӗ. Куншӑн промышленноҫ предприятийӗсем яваплӑ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Ен делегацийӗ пилӗк килӗшӳ ҫирӗплетрӗ. Малашне икӗ ен те пӗр-пӗринпе тухӑҫлӑ ӗҫлессине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри строительсем Мариупольти ҫуртсене юсассипе те тӑрӑшаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен палӑртнӑ адрессемпе ӑшӑ памалла. Хальхи вӑхӑтра пурӑнмалли ҫуртсем сӑн-сӑпатне ҫӗнетмелле тата инженери ҫулӗсене улӑштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн пурне те тав сӑмахӗ каларӗ. Палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлатпӑр, паха ӗҫпе ҫынсен шанӑҫне тӳрре кӑларатпӑр. Ку ӗнтӗ малалла аталанма хистет, терӗ регион ертӳҫи. Чӑваш Ен тӗрлӗ транспорт ҫулӗсене пӗр тӗвве ҫыхӑнтарса тӑракан регион. Ҫак инфратытӑм аталанӑвӗнче транспорт ӗҫченӗсен тӳпи пысӑк. Шӑпах вӗсем вырсарникун чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче професси уявне паллӑ турӗҫ. Ӗҫре хастарлӑхпа тата пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тӗрлӗ наградӑпа чысларӗ. 21-мӗш ӗмӗрте транспорт пӗлтерӗшӗ уйрӑмах пысӑк. Пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ ҫак тытӑмпа ҫыхӑннӑ ӗҫсенче 4 миллиона яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ҫак ене тивӗҫлӗ йӗркелесе пырас, аталантарас тӗлӗшпе Чӑваш Ен те хастар ӗҫлет. Сӑмахран, республикӑра ҫулсеренех пассажирсемпе тӗрлӗ йывӑр тавар турттаракансен шучӗ ӳсет. Транспорт инфратытӑмӗн объекчӗсем ҫӗнелеҫҫӗ. Калӑпӑр, 2021 ҫулта аэропорта юсаса ҫӗнетес ӗҫ пуҫланчӗ. Ҫитес ҫул вара вӑл хӑйӗн алӑкӗсене уҫӗ, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Кирек мӗнле транспортӑн та юсавлӑ, хӑрушсӑр пулмалла, экологи йӗркисене пӑхӑнса тӑмалла. Ҫак тата ытти тивӗҫе пур енчен пурнӑҫлас тесе пин-пин ҫын тӑрӑшать. Ҫак шутра патвар та хастар хӗрарӑмсем те сахал мар. Пирӗн троллейбуссем питӗ хитре, илемлӗ Новочебоксарск хулинче ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ӗнтӗ мӗнле килет, пирӗн тата яланах троллейбуссем вӑхӑтра тухмалла. Йывӑрах мар ӗнтӗ, хӑнӑхнӑ уже мӗн чухлӗ ӗҫлетпӗр, 28 ҫул. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал тытӑма цифровизацилес енӗпе те ҫирӗп утӑмсем тунӑ. Ҫак ӗҫ малалла та тӑсӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫурт-йӗр, автомобиль тата ҫӗр пурлӑхра тытакансем иртнӗ ҫулшӑн налук тӳлесе татмалла. Кун пирки налук инспекцийӗ аса илтерсех тӑрать. Ҫынсене налук хучӗсем ярса пама пуҫланӑ ӗнтӗ. Раҫҫей Федерацийӗн налук службин интернет-сервисӗпе усӑ куракансем электронлӑ формӑпа пӗлтерӳ илеҫҫӗ. Онлайн мелпе хыпар илни чылай меллӗрех те хӑвӑртрах. Ҫавӑн пекех патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене паракан нумай функциллӗ центрсенче налук ҫинчен пӗлме пулать. Паян Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ. Ӑна уявлама Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗн Генеральнӑй Ассамблейи пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ. Шӑпах ҫав кун 1996 ҫулта ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен форумне ирттернӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 11 ҫул ҫитрӗ. Малашлӑха вӑл пысӑк ӗмӗтпе тата ҫивӗч куҫпа тинкерсе пӑхать, аталану ҫулӗпе ҫирӗп утӑмсем тума тӑрӑшать. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина тата унӑн ҫумӗ Анна Иванова телекуравра тӑрӑшакансене професси уявӗпе саламларӗҫ. Малашне кӑсӑклӑ проектсемпе куракана савӑнтарма пултарулӑхра ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш наци кӑларӑмӗсемпе республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те паллашма пултараҫҫӗ. Куракансен йышӗ ӳсни телевиденире ӗҫлекенсен яваплӑхне ӳстерет, эфира ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларма хистет. Телекурав пирӗн пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пулса тӑчӗ. Унта тӑрӑшакансем куракан патне ҫӗнӗлӗхсене вӑхӑтра ҫитерес, кӑткӑс япаласемпе пулӑмсем ҫинчен ансат та ҫӑмӑл чӗлхепе каласа кӑтартса парас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. Тулли мар мобилизацие лекнӗ арҫынсен ҫемйисене Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ тӗревпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӑл шутра психологи пулӑшӑвӗпе те. Ку ӗҫе Шупашкарти ача сачӗсенче те йӗркеленӗ. Сейчас вам нужно сконцентрироваться на той проблеме, на том вопросе, который у вас вызывает максимальное напряжение. И берем любой понравившийся фломастер, ставим на бумагу и выплескиваем это напряжение в хаотичных линиях. Алла Петровнӑн мӑшӑрӗ тулли мар мобилизацие ҫакланнӑ. Ҫамрӑк арӑмшӑн ку кӗтменлӗх пулнӑ. Иккӗн савӑнса пурӑнмалла чухне Алла Петровна пӗчченех кун кунлать. Малтанах йывӑрлӑхсене пӗчченех парӑнтарассинче иккӗленмен вӑл. Анчах та шалти кӑмӑл-туйӑм халӗ те тӳрленмен. Пирӗн ача садӗнче ҫар службине мобилизаци йӗркипе чӗнсе илнӗ граждансен ҫемйисене пулӑшу парас ӗҫ пырать. Чи малтанах колл-центр уҫрӑмӑр. Ку колл-центрта ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хурав тупма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех психологипе педагогика пулӑшӑвӗ служби ӗҫлет пирӗн садикре. Амӑшӗсемпе консультацисем иртеҫҫӗ, ачасемпе аталану сеансӗсем ирттеретпӗр. Илепӗр кашкӑр пирӗн пур, уттаратпӑр хӑйӑр тӑрӑх. Мӗнле хӗрсем хӑварать пирӗн кашкӑр? Ачапа пӑхса вӗренетпӗр. Хӑйӑрпа ӗҫлени шӑпӑрлансене аталанма, пӳрнесене вылятма пулӑшмалла. Ачасемпе мӗнле вылямалла? Хӑйӑра, вӑйӑра тата мӗнле усӑ курма май пур? Усӑллӑ канашсене воспитательсем онлайн мелӗпе каласа параҫҫӗ. Ача садӗнче тӗрлӗ акци пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри «Эпир тӑнӑҫлӑхшӑн» акци. Сталинград хули ҫывӑхӗнче Хӗрлӗ Ҫар контрнаступлени ирттернӗренпе кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. Тапӑнакан тӑшмана хирӗҫ тӑрса ҫапӑҫни историне Уран операципе кӗрсе юлнӑ. Шӑпах кун пирки Афганистанра тата Чечняра пулнӑ Сергей Быков гварди сержанчӗ каласа кӑтартрӗ. Ачисене питӗ интереслӗ. Плащ-палатка тӑхӑнтартнӑ чухне вара пурте черет тӑрса, пурте тӑхӑнасшӑн пулчӗҫ. Пурне те тӑхӑнтартрӑм, потому что вӗсене ну, юлать вӑл чуна малалла та. Мӗнле салтаксене таҫта вӑрманта туй хушшинче ҫӳрен чухне, ним ҫук чухне ҫав сухпайпа мӗнле усӑ курмалли, мӗн пуррине кӑтартрӑм. Садикре «Салтака чӑлха ҫыхса пар» акци те пырать. 30 мӑшӑр чӑлха ҫыхнӑ та ӗнтӗ. Сивӗ ҫанталӑкра урасем ӑшӑра пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртаҫҫӗ акцие хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков. Ҫӗвӗҫ, повар, тракторист, вожатый, чертеж конструкторӗ тата ытти те. Асӑннӑ профессисене шкулта алла илме пулать. Ҫакна пурнӑҫлама вӗренӳпе практика класӗсем 21 проект пулӑшать. Кӑҫалтанпа профессисен шучӗ татах та ӳсет. Вӗренекенсем малашне санитар тата кӗҫӗн медсестра пулма пултараҫҫӗ. Медицина енӗпе Чӑваш Енре 16 вӗренӳпе практика класӗсем йӗркеленӗ. Вӗсене Шупашкарти 31-мӗш шкулта тата 3-мӗш лицейре уҫнӑ. Медицина класӗсем травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне ҫитсе курчӗҫ. Шкул ачисем унта тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫинче хутшӑнчӗҫ, сывлӑх ҫурчӗпе паллашрӗҫ. Проекта ӗҫе кӗртни вӗренекенсене пулас профессине тӗплӗнрех суйлама, аслӑ шкула аванрах хатӗрленме пулӑшать. Илнӗ пӗлӗве ӗҫре усӑ курни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ку проекта эпир аталантарсах пырӑпӑр. Ҫитӗнсен кам пулассине шкул саккинченех хатӗрленни паха специалист пулма май парать, палӑртрӗ Чӑваш Ен вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Вӗренӳпе практика класӗсем 21 проект республикӑра ҫулталӑка яхӑн пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗсем, техникумсемпе колледжсем, аслӑ шкулсем, предприятисем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ку вӗренекенсене пӗлӗве ӳстерме те, пӗрремӗш профессие алла илме те май парать. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи шкул ачисем ял хуҫалӑх техникине юсама пӗлекен слесарь пулма вӗренеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пӗлӳ илекенсем хими анализӗн лаборанчӗ профессине алла илееҫҫӗ. Хуҫасӑр йытӑсене ҫеҫ мар, кушаксене те тимлӗх кирлӗ. Вӗсене пулӑшас, кил, ҫӗнӗ хуҫа тупса парас тӗллевпе Шупашкарта ыркӑмӑллӑх фестивалӗ иртрӗ. Ӑна рок-концерт евӗр йӗркелерӗҫ. Алла вӗрентнӗ чӗрчунсемшӗн этем яваплӑ. Анчах ҫакна пур ҫын та ӑнланмасть. Пӗчӗк чухне юратса ҫитӗнтернӗ чӗрчунсем ӳссен никама кирлӗ мар пулса юлаҫҫӗ. Кам урама кӑларса ярать, кам вара пушшех те алӑ ҫӗклесе вӗсенчен хӑтӑлать. Этеме чӗрчунсене хӳтӗлеме вӗрентес, ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама хутшӑнтарас тӗллевпе ҫӗршывӗпех пысӑк фестиваль ирттереҫҫӗ. Пӗр шухӑшлӑ хастарсем Чӑваш Ен тӗп хулинче те пухӑнчӗҫ. Рок ӑстисем пултарулӑхӗпе киленнисӗр пуҫне ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнакансем кушаксен сӑн ӳкерчӗкӗсен куравне те хутшӑнчӗҫ. Фестивальте пухнӑ укҫа-тенкӗне килсӗр тӑрса юлнӑ кушаксене пулӑшма йӗркеленӗ общество организацине ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Сергей Емельянов. Чӑваш Ене ҫак кунсенче Марк Бравун ячӗллӗ Донецк патшалӑх музыкӑпа драма академи театрӗ «Юнона» тата «Авось» рок-опера илсе килнӗ. Республикӑра пурӑнакансем билетсене тӳрех илсе пӗтернӗ. Эпир те унта ҫитсе куртӑмӑр. Чӑваш кураканӗ анлӑ гастрольпе программӑна хутшӑнса Донбасран килекен театрсен ӗҫӗсене хапӑлласах йышӑнать. Марк Бравун ячӗллӗ Донецк патшалӑх музыкӑпа драма академи театрӗн репертуарӗнче «Юнона» тата «Авось» рок-опера паллӑ ӗҫ шутланать. Вӗсем унпа халӗ Раҫҫейри хуласем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Тӗп сӑнар Николай Рязанов. Чылайӑшӗ вӑл вырӑс дипломачӗ ҫул ҫӳревҫӗ пулнине манса пыраҫҫӗ. Вӑлах Раҫҫейпе Америкӑна пӗрлештерекен кампани йӗркелеме пултарнӑ. Николайпа Кончита хушшинчи вӗри туйӑмсем ҫинчен сӑнарласа пама тӑрӑшрӑмӑр, тет театр режиссерӗ. Шӑпах ҫакӑнта постановка хӑйне евӗрлӗхӗ те. Унсӑр пуҫне залра ларакансем пурте пуян сценографие палӑртрӗҫ. Ку ӗҫе театр ушкӑнӗ 2017 ҫулта куракан умне кӑларма хатӗрленнӗ. Шӑпах Крым Раҫҫей йышне кӗртме ыйтнӑ тапхӑр пулнӑ ун чухне. Пирӗн республикӑри театра юратакансем хавас кӗтсе илчӗҫ Донбасс оперӑна. Эпир малалла та вӗсене республикӑра кӗтсе илме хатӗр пулӑпӑр. Артистсем питӗ хавас чӑваш зрительне курма. Вӗсем тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Артистсем Чӑваш Енре питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑннине палӑртаҫҫӗ. Декорацисем тиенӗ техника путса ларсан пурте пӗрле тракторпа туртса кӑларма пулӑшнӑ. Рок-опера вӑхӑтӗнче те куракансем артистсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Чӑваш арҫыннисем авалтанах ҫурхи ака-суха ӗҫне пӗтерсен Акатуя пухӑнса кам вӑйлине пӗлес тесе кӗрешӳ лапамне тухса тупӑшнӑ. Чӑвашсем тата ытти халӑх ҫак йӑлана халӗ те тытса пырать. Ҫавӑнпа ҫулсерен ҫак спорт тӗсне юратакансен шучӗ, вӑй виҫекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳсет. Канмалли кунсенче Шупашкарта кӗрешӳ енӗпе пӗрремӗш уҫӑ ӑмӑрту иртрӗ. Канаш районӗнчи Карӑклӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Антон Георгиева ҫӗнтерме 3 ҫеккунт кирлӗ пулчӗ. Антон Георгиев черным трико. Эп уже тухаччен хатӗрлерӗм ӑнтӑлнине. А тем более кӑҫал тухрӑм унпа кӗрешме. Эп куртӑм, унӑн урисем ҫывӑх тунӑ. А унта аякка туратаҫ. А ҫывӑх тунипе эп ӑна резко ҫавӑн пек зашагивание турӑм. Вара ҫавӑн пек ҫӗнтертӗм. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчен килнӗ Николай Чукмаров виҫҫӗмӗш вырӑна тухнипе кӑмӑлсӑр юлчӗ. Мӗнпур вӑя хурса кӗрешмеллеччӗ иккен, тет вӑл. Соревновани аван иртрӗ ӗнтӗ. Малашне кӗрешме шухӑшшӑн пур ӗнтӗ. Акатуйсенче тухса кӗрешме. А так эп тренировать тӑвап ачасене. Пьедестал ҫине хӑпаракансене пурне те республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ытти сумлӑ хӑнасем саламларӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ малашне тата та нумайланасса шаннине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех кӗрешӗве хутшӑнакансем те, вӗсене хавхалантарма килекенсем те ӑмӑрту ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ. Эпир ҫак кӗрешӳ спортне иртнӗ ӗмӗрте пуҫларӑмӑр. 1995 ҫулта пӗрремӗш республика чемпионачӗ ирттертӗмӗр Ҫӗнӗ Шупашкарта спорткомплексра. Пӗрремӗш республика чемпионатӗнче 16 спортсмен хутшӑнчӗ. Паянхи кун ӑна танлаштарсан аталантарса пырасси эпир ҫичӗ регионта Атӑл Урал тӑрӑхӗнче федерацисем ӗҫлессишӗн кӗрешӳпе ӑста чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавна тухса ҫӳресе унта аталантарса янӑ. Хула чемпионатне, Шупашкар чемпионатне 2000 пуҫласа 12 ҫул ирттернӗччӗ. Хула кунӗнче виҫҫӗмӗш вырсарни кун август уйӑхӗнче. Паянхи кун ӗнтӗ кунта вот ҫакӑн пек шайпа эпир тухни ӑмӑрту ирттерме пуҫланӑ вӑл питӗ лайӑх япала. Самбо тата ытти спорт тӗсӗнче ӑсталӑха туптакансем кашниех кӗрешӳ лапамне тухма пултарать. Ҫавӑнпа илӗртет те чӑваш кӗрешӗвӗ ӑмӑртуҫӑсене. Ҫак ӑмӑртура пирӗн тӑватӑ регион участвовать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен, Чулхула тӑрӑхӗнчен, Тутар Республикинчен и сакӑр район хамӑр, хамӑр республикӑран. Ҫавӑнпа питӗ аван, что пирӗн ҫак ӑмӑртӑва ытти регионсенче килчӗҫ. Питӗ шанса тӑрас килет чӑваш кӗрешӗвӗ малашне тата вӑйлӑрах аталанасса, пысӑк ҫитӗнӳ туса пыма шанса тӑрас килет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.